Ил Дархан Егор Борисов уурааҕынан үс оҕолорун уонна иитэ ылбыт ыалларга ийэ хапытаалын суотуттан 15 тыһыынчалаах биир бөр олохтонно. Санатар Буха Республикатааҕы ийэ хапытаалын дьиэ кэргэттэр бэс хайысхаҕа туһаналлар, итиэннэ бу күҥҥэ сууммата 133 тыһыынчаҕа тэҥнэһэн турар. Анал билигин итинтэн 15 тыһыынча солкуобайы дьиэ кэргэн бэйэтэ туһаныан сөп. Ол инниттэн 2017 сыл кулун тутар маҥнайгы күнүгэр диэри сайабылыанньаны Үлэҕэ уонна социальнай сайдыыга министиэристибэҕэ ыытар, онтон биир бириэмэлээх төлөбүр 2017 сыл бэс ыйын маҥнайгы күнүгэр диэри бэриллэр. Ийэ суотуттан диэн буолар. Ол эбэтэр холобура күн бүгүн 133 тыһыынча 190 солкуобай тут биэс харчы. Ол эбэтэр холобура бу кэргэн 15 тыһыынчаны ылабын диэн быһааран ылынар түгэнигэр бу сууматтан көҕүрээн кэлэр. Холобура. Онно кини пааспара наада. Заявлениета бланкатын бигэргэтиллэн турар. Итиэннэ бу оҕолорун туһунан, оҕолорун төрөөбүттэрин туһунан, иитэ ылбыттарын туһунан докумуон свидетельство наада буолар. Уонна межведомственный запрос быһыытынан эмиэ кэккэ докумуоннар ирдэниллэр.